this update. Ripple effects from the war in Iran through our share market. Crude oil prices have topped $100 a barrel and have pushed New Zealand share market down 3.27% so far. It's the sharpest one-day fall since last year's US tariff announcements. AA's fuel spokesperson Terry Collins says it's years since we've had such a significant issue with oil supply. Some pundits overseas think the global impact could be about 15 times greater than what happened with the Russian-Ukrainian war. So this is a serious global disruption. A public health expert says New Zealand is in its 9th wave of COVID-19. Latest Health New Zealand figures show 19 deaths with the virus in the past week and 50 hospitalisations. Michael Baker says fewer Kiwis are getting vaccination boosters and virus tests, so the real impact may still be underestimated. He says this current wave could be down to immunity starting to wane. We're not seeing a single dominant new subvariant that's driving this, so it's most likely that it's just because people have gone quite a long time without getting their boosters. Environment Canterbury says a crisis has been averted as it contains an oil spill in Akaroa Harbour. Navy ship HMNZS Te Kaha spilled up to 300 litres of lubricating oil yesterday, caused by a defect in an oil cooler. Environment Canterbury Harbour Master Guy Harris says teams in the water spent most of the day absorbing and containing the oil. We may have to do some more cleaning up, some minor cleaning up, but I really think we've got most of it. Wellington's Victoria University's unexpectedly found itself in the middle of an international hunt for stolen antiques. It's owned a large marble head of an ancient Roman woman for more than 2 decades, bought in good faith from a reliable source. It turns out to have been illegally dug up and sold on the black market. Italian authorities matched a photo of the sculpture with one on the university's database. Associate Professor Diana Burton says there's a repatriation ceremony tonight. That's news. In sport, the Black Ferns Sevens have extended their lead at the top of the World Series standings after beating rivals Australia in the Vancouver final. New Zealand's won 24-17, with Elena Saili scoring the crucial try after Australia rallied from 17-5 down to level the match. The Black Ferns Sevens now lead by 6 points, ahead of the next leg later this week, I should say, in New York. Zach Lomax is heading to rugby union. The former New South Wales State of Origin and Kangaroos wing centre, released by the Eels last year to join R360, has signed a 2-year deal with Rugby Australia and the Western Force. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Radio Samoa, tasilima ibatolu, Radio Samoa. Tasilima ibatolu, O lea o te tala ina nei whaataloanga mō fuafuanga whaalatausanga, a re pūlenga inua au kilani. Mai mātou te mo o mia sau manatu whaalia. Ia mautinoa ai, o loo mātou wia ala sao. Anga ia nei le akhaveyourSay.co.nz/our plan. E whai lo mai eiso finangalo, ai le iau lia le aso lua I Raumati. Tamaki Turiki, all together, Auckland. O le porokala me o le Gagaifo Faiva malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngase o le fatu. Ma le ngase o le kanesa I whale mai e lua I Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane I le upenga tawhailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Radio Samoa. Taslima ibatolu. Usolela susulumai maomana tuai. La Samoa le nu'u o te nofo ai. Pe whaapewhea na ngalo atu o I lewa ai. Samoa o le penina o te fia I ai. O solela susulu
Na sulungia ele masina Me whaapewhea Na ngalo atu oe a ita Samoa Ole penina ole vasa Pasifika Tangi mai se matangi Se mamoli atu ai Samoa, Matalasi Tangi mai se matani E mamori atu ai O lo fai la Samoa, Matalasi Pongisa Whaapeo na puniti o le la Wawa o le langi O le tingu fo I le muta O fitilo na muenga Wa tofai Paloi mata Fitilo fa isono Wa le tau ai lona loto Leu soe sauia O le vai nulea e te tau mawhaina Kapu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau se mea ua au mawaina Whaalango mai Ilo utau au e te mapua Langona le fia ai Se fulu se nese I whaalawai A o se ato whangu Pela vai o se papa mafu Amu ia la salo Wa file mulona masalo salo Se ia lo famai O lo uola wale mawhai Leu soe sauia O le vai nulea e te tau mawhaina Kapu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau se mea ua au mawaina Whaalango mai Ilo utau au e te mapua Lofi mai mawhia Wa soko ai le tau Langa ua pia E la fua ina O ia o se tasi e lea no whaina E masa e sae O lava e le taina Puno masamani Le e se upu e whai mai Leu soe sauia O le vai nulea e te tau mawhaina Kapu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali O te fifia lava ma le nganga whaafitai ai maise foi o le whaaloalo ma le mingao e te tauai. E toi whaatalofa mo whaalofa I a te oe ne dei foi I a sungafua. Le amatanga o le dei vai a sufou, le lofa ma le anga le lei o le atua, o le asuiva, o le masina le dei o bati, lua afe lua sifuru ma le ono. Le o sifuru minute o te ai le tu la e wha, Iai mātou I nei I Aukilani New Zealand. Iau te le lopo le ale teimi I a te o tau le nā I tūlangi. Ia po fo I le atu nuu ma le tafa o le ke lope. O lo e mafuta mai ai. A malo le soifua manuia. A lo fo I le langi e mama. A lo le tau atai. Ia, ma lo fo I le lava papale. Ma lo le pale. E le whai unga o leva yasu o tōna. Iatu o mou watu futia.
Ai atu sa pati ia e maise fo i o tapo inga bale aso na te tala ai pui pui o malu talo ma malu tapua i fata whaitaulanga e fia. Ia, maulu fale le whanau o le atua whatasi e ma le whanau o le ti a polo le teimi lava e tasi e o uma e tapua. Ia, maloa fua ai lau o maua, le lofa maleanga le lei o le tapa au sili le langi, tai mai lo tau soifua ma se malosi o le au o na lei, ia e se fo i le tofa ia whonga mua po le ftelenga fo ia se o Maru Francis Ioane. Lea ua tātou toi pēne iai, ma lau lua fasila whai, i luma o le atua ma luma o le nu, ai le o tua o le nu u le mea, e te tanu ma whale lau wasi ei tangata, ona ua wha manawa i le atua, ma wala au i ei le atua. E fo i atu i le afio, anga bale mamalu o le atua, ua umana ngā ruenga le laulangi dei. Ratu sa maluia le dei aso, a matanga o le tai au, ngā e fo i le la ba la usu Samoa, ia ai ala seu fo i le atunu i ti ute ma Faiva e peo na tofi ai. Ia, mori atu ai le wha malo, mo le wha aftai, ngā luenga le lei sa autou whatino, e le ngata i ngā luenga o fale whai ngā luenga. Ia wha pēnā fo i whatoanga, o pisinisi, o ofisa, o aonga, fale mai, o le ave ta avale, ave pasi, ave loli, ave taxi, ave upa, ave train. Ia mara ua valili. O Faiva o le ngata i whale, ma Faiva o le vate o tea. Ia mai se fo i o Faiva o le tua vao, ma le tua sivi, e ma sani ei tātou i Samoa. Ia, o le fo uto e amatalia o ngā le whanau. Na ia o ngā lai tifo e vate i tai, preschool. So yo le primary, elementary, so yo atu le high school, le college, ia se yo atu fo i, o leo wa amata fo i Vasenga University. Ia, avatu le wha malo ma le on sai. Ia te utou o matua, o le ngā ruenga, o le matua mo e po, e ala po fo i e tapena le taba ma le teine. Ia awa le sound uni atu moa o onga, ile amatanga le neitau sanga. Fatalofa mfatulou le vanofo ma le tawhatolu o Samoa, i ona tūlanga whalupe, o pa ia mamalu wha le malo, pa ia fo i mamalu wha le anganu, wha le atunu, ia awa pa ia masani o tama mainga, a inga fo i matama, le usonga tu mua mapule, o i tu au ma la taua, le a inga le tai ma le va au fonti, o tama fo i le manua tele ma to o le fone ula. Ia, a sua ma vai whanua fo ma i tulangi sa ole ma sa leo mua ma le launiu na sa lua, o tama le manua tele, to o le fale ula, ia mai se fo i le fale tau itu ma le fale tau tangata, le la au na mutasi, ia fa pia fo i fatu i le motu, ai te inane fo i, ia tu mua le motu ia te oe na fale anga fulu iai, ia le mauta. Fata alo fatu bale anga anga fa alo malo le soifu mwia. Ia, ai le ngata ilea. Ia, ia mbawa lunga lava se vi inga o le tua. E mamoli ana au auna pa ia. Le ainga sa le vi, le pai sino le tala le lei, feoio le langi, fa malo te talo fa aftai fa no manu. Iau tau Faiva i lea so nanafi. Ia, e pei ona mori mawina foi. Sa uninga, ia, ma le launga ina o le upu o le ola. Mai le fionga pa ia a le atua, ma lo Faiva. Nai ta mamtina matua. Mauta malawa, ia fa pena fo i mauta ngase, fale o tangata matutua, ia, ele umalava le fia fatalofa mo ofo alofa atu ia te utou. Pa anga tō tino a ia le ia tau savea. Ia, ila tau fo i olo o fatau tulia i ngase fatalofa pitoa tulava. Le tina o le nei ainga, ia a whaatahau tori ai i ngase whala efu ma apulusi o tō whanga, le fionga ia fuatino wha mele a via e sera. Unsa i tina, lotu tele, bau te teli tonu lava e umilo soifua, ma toe tu lui fo i e le atua, isi tau sanga mo oe. Ai a whai lava, o le ale whina ngalo le atua, ua malama lama lau whanau ma le tātua ai, ai malo le toa, malo le toa, ma le toa lau loto ma lau whinau, na ia awane i man malo whinau ngā a fōmai. Ia ma le ti a polo foi,
Ma le au whaaloto vai le nai tausi ma i au tafa. Ha marotu le malu tau ma oe. A pena fo i. Ia tumaita ia tō rise, ma tō rise, ia whapea fo i le whionga a tō whilau. Ia whapea fo i ia le whionga ia vui. Ma tā niu whionga i ma le ata malo, le ona sai, ma le whātua toa, ma le wainga wha le lei, ma le wha maoni. Ai au le tau tūli mo moe o tō. A lai o solo ma i lo matua. Ia le nā whapea nā, te nām ta mātutua o mo le atunu, o folo fatu mal fa moe o lo manuia o tau. Amata fo i le nei vai aso. I tala mali e fo i. E au mai e le batangi. I amatau longo ai le tātou o tunu. E pe o le mea tele ale tu lai mai au kilani ma New Zealand e. O le uflu whao mai, ma le awhio mai. O le pai o le ainga sa le vi, ai maise o le talitonunga ma le tāpua inga o le Sistak. Samoa Independent Seventh-day Adventist Church. O le Samoa o le kalesia tutotasi as fitu o le toe fio mai. Ona o le vala aupa ia le tua. Ilo latu te tai a wao o le kalesia i le lalolangi a toa. Mai o te whawhitai lava. Ina ua maua le avanoa. E anga i atuai. E momoli whaalolonga ai mai se foi. O le whaalia, o le alofa ma le whaaloalo, i le nei fo i te mate tai o le kalesia ma le ngaruenga le tua. I le la tōla fo i tāpua inga, o le e kalesia, a tuto tasi Samoa, o le asofitu o le kalesia toi fo. Mai mantua fo. Whaase folu mon tupu tau sanga ua tua nai. Na o ese mai ai, ma vavai ese mai ai le tūtino lea. Mai ile e kalesia asofitu masandi lava sa yai. Ia, ona o le lato fo i talitonunga. E ai mea tutusai, e fo i mea ese ai. Ia langona o te tai lava lato. Ina ua alu ese mai la, ia le sunga ia Willy Papu, Pastor Willy Papu, manisio o vaenga. O le kalesia sa lato talitonu, iai ma whātua tua iai. Fase fulu mon tupu tau sanga taluai. Wo o mai i le tai au le nei. Ua lata i le valu se fulu ma le valu tau sanga o le toina. Ia leo wha manava e le atua na ngā luenga. Ia, sa baua la le avanoa i nei tau sanga watuna i atu. E anga i atuai ma whiloa i fo i le nei teita i longo le kalesia. Awa so se taimi lava e vavai ese mai ai. Se tangata mai se eitu tino whaavai wa levana iai. O se ngai o inga matautia le nā. A wafo i asau ai pakalu. Io nei lofo la ia lea le whetau ia le mafuanga nā lai o na alu ese. A lea na tu wale to ina. E alu ese. E ia tangia ina. Tai pe o te tai wha le malo, te tai wha le military, te tai wha e kalesia, te tai o wha la potonga, te tai o senu. E loai, se matua toa tele o se ngai o inga wha pena e mawhai o na whai e stangata. Ai umini tau sanga o ola le nā wha vai fau o whatino. Tai pe iala le mele o le vavai ese mai o le a fionga, iala i moana po le fionga fo i le alo li. Ai, ele i tau aveina e le rei ta maa. Ni mamalu faa, le atunu u mamalu faa le malo. Ioe. O le fai ngofie ia ma le tau ngofie, o faa lupenga ma tau langi sa tau langi. He was just a pastor. Willy Papu, a servant, a humble servant to his people and followers. Le atal naitu te sinsila mai iai. O le sunga le nā, i le lauri al mali atua. Le fionga le li pāle mia o le tātou malo. A fio whaapitoa mai Samoa, ma le whale tua. Ka pēo fo i le au malanga. Sunga li malu o le malo. Ena ia whaia le whaaloalo whaapitoa. Le tanga vai le nā, na matua momoli. I le fionga le tausia li ipo le whale tua foi.
o le sunga le li fai fe au ia Pastor Willie Papu po o le fionga fo ia ala I moana. Tulou ma ta oto pa ia masani I sa ma whainga ma tulanga wha lupe wha lea nganu. Ai I le tausia li ilea le fionga po le whaletua ia Diana Willie Papu. E ese fo I le whaletua wa o mafuta iai ma masani iai sa ia wala ulia o te pese whaapito I se tasio au pese o le Samoan wedding song. I le la anniversary whailonga I le fitu se fulu tausanga. Ia ona se fulu tausanga o le la anniversary. Ma le li I whaife au. E matau tia. Le alisi mea sa uwa ai ai lea fo I te tai au soifua malona whaletua. O se urunga li I mastama mastina whalea nganga loto maulalo ma le loto alo lofa I so o stangata. O ai al tangata e a whea, e a maulufia le mauta pe a whe fo I le whanua. Lailo le le ai e le sa avea ma te fono fo I o le fono fo tua Samoa. I au kilani nei le tele o tausanga. Le sunga ia le fionga I le toto ali ia tofi lau. Ted Stanley, o te mea fi ai pe mana o stupe a whilo I mo so sering. E we ke a whi ngai le mo wa ngi mi ni whala au whasa inga I ngā soli. E re mo ai se ngai wharo pop. No tala mali. Tātou te tali e. Ia, a wole si vai taimi. O mana tua nei a wai. E whawai le whono, whawai a Samoa. E si vai taimi. Le ai ma se tupe o iai. Ai, o lea. E whaatalitali o lea whai ia le tuto o tasi o Samoa. Ia, whaatu le konsula, ma le konsula, ma lia o le whatu au taunu mai, le whaatu tupe le konsula, la koe se ingi bia ai, e whawhanga, e whakula, tasi ale mea lau te mawhauwhau. Ngau ta tano na po, e whaasino me le nganga pa, ia me au ta heo no lo usure ia papu. Ia, nena, te iloa la le mea mali. Le au na wha maoni ma le loto alofa e le wha ilonga tangata. Ia. Na ofo ina mai ele sunga ya papu ma le whaletua. Ta wala mai le mātou te tupe. Se vai ngā tupe lata I le lua se fulu afe. E whai I tau mafa, ma tau ma mafa matali le sua Samoa. I lana tūto tasi, mai o le lua I tūto tasi fo le nā. O le tau no mai o le fionga. Ile ali I konsula o Samoa, le fionga ia Honorable His Excellency ia Whemata, palusa lua I whaapo le lua. Ia po le fionga fo ia le malu po le fionga fo I le toto ali ia to filau wa o taulangi umanama ma malu na o le fionga ile li I konsula o Samoa I au kilani nei. Ma e momoli I lava le nganga whaafitai, ile nei ali I whaife au, le tamā whaife au. E malona fo I finau a wai tele tangata na te I ai. Ita inga papu mahana o inga o lana mau ma mea uma whapena. Ai ate au, tele me ta ua sa ua wa o ino mai ai o stu stala mas tangata whaasa lau se matai tau si ainga. A pena fo I le tūlanga o le loto. Io, tō le loto amana o loe whaile mea whailo ma le mea te milenei. E le toi popole I stangata I whaalave lave ma whaaleanga ia le mea ua manao ia le toina. Aia, la le moli mau o le kalesia. Na wha au wau le nei wha se fulmon tupu tausanga le toa o le whaife au. Ma le whale tua. Wha pe na fo I le no whaalo. Le la lango mai ale e kalesia na lato talitonu ma ua ola. Ma la usi le kalesia. Ile lalo langi atoa. Ia lea la na utou whafonga atu iai le saunoanga le malo, ta wala mai le fionga le li I pāle mia. O iuni o le tausanga nei I le tuto tasi e whailonga I le onos fulma le wha tausanga o le matua o le temokalasi ma le tuto tasi o Samoa.
ua iai fo'i ma le suafa o Pastor Willie Papu. I le lisi o suafa tāualoa o le a moli iai pine tāualoa ale malo. E mana tua ai le soifua tautua. A i lātou. Ua mai tauina. Ai, na watu fo ila ufautuanga i le fionga le li palemia. Awa tātou te whaatalitali se ia oti le tangata ma maliu ma wala au iei le tua. Posthumous. Ona whaato ai loa lea. Ma loa ia se whaalo alo. Ma walunga e tu ina hatu iai. A whai lava o le teimi le nei o loo soifua pēr nisi o ta bām tina mātutua o toa manu o le atunu o le a. Le tofi ma le tiute ma ngā luenga sa ngā lulu e ai ma au na ai ma manatu ai i lātou. Tā ua tele, le whaatino ina o le mea le nā ma le amana ia ina o tina ma ta mātutua ma so se tasi o le atunu a o lai soifua. Ua malolo retire, e le iwala au iai le atua, ai o loo soifua, ma va ai i le pine tāua loa. O le mea tāua o le amana ia o le tangata, a o lai e le ola ma le malosi ma le soifua la ulei. E mo iwa matua le soifua, malolo retire. But that's what I think. Presenting these special awards, you know, it should be done while these people, these special awards should be awarded while people are still alive and they are remembered and being paid tribute to by government. Ia, ala utal tanunga lena. Awa ele se au ngai watu e tausi tamuti le pine a wotil tangata. A lea lava na matua le soifua o iai pea. I le lalo langi nei. E a tili malosi ai le mau. E le whaato a whaaba maluina se tautua se tangata po se tamali i po se tina po se tama ina ua maliu. Whailo le whangatia ma le wha manusina o le nā tautua a o soifua pea. I ona tausanga matua ma ale ale. Tā ua le nā. Ai e fo ila ia tamaiti. Awa o le lau whatunel tatsao. O le toa tele o tangata totoa nei ma tangata lawi loa nei ma latu tautua. E tele taimi e le so o fau ai ma le fau. E le so o afa ai ma le afa. E so o le fau ma le manoa. E so o le afa ma le manoa. La le winga le talalina. E tupunga mai suru ngā titi o tangata le leine, tangata sili o na whaale tonu ma le anga la tua miu. E siri la le avei o ola le toina, le mea rofa tau o loa ma le pine le whaelongai. Se i mata i lau ki lawari ia miu vale. I le amana ia ina o le lātou tamā ma le lātou tina. A tonu e sui e ia mio a o le soifua le toina ma le ora matua. E ka ilo ia, e pore are, sau whaui nganga le mea. A o lau tala le na. Awa a watu a le wotil toina. E o lau li le kia i pe o auction e se mea pe ke o wha mau se pawn shop fo le le a. Ai o mai ingi pusa pia. O e le anga mio. E re so ormo so pina mo so pia. E pe so o le makuamo. Yo le toinga mela na whai awa fu yo tala mali. E whai matatu tali e fu yo wai. E ai taimi e onga ai mata upu. Ai a mata ngofie ma mali e fu le ngana e momoli ai. E whai ngofie fu na tali e tangata. Ai folo ngofie. Some of the issues are very serious, but the tone of the language and the simplicity of the language in which the message is delivered, it reflects the sense of humor, and it's easily absorbed and understood by people. And then they laugh at it. Tātou talie, ma tātou mawhau i awala ki liwa i sa wali whapene. Ina ia mawhai o na wholongo fie, ma mawhai o na talia ina ngō fie le loto. Toi fo i mai lala utala i le sunga ia, i le whaife au o wala au nei i le atua. O le mali e, o wawai atu, o sale.
e tele au le tangata. Tele au le tangata. O le whaiwhi au. Na soifua I le aso ono o Februari. I le tausanga awhiw se lau whasfulu. Aso ono o Februari le na. Aso tonu a le na na sainia I le whengainga. O le Treaty of Waitangi. I le tausanga awhiw se lau whasfulu ma le iwa. Ale malo New Zealand. Na wawai atu New Zealand. Ma Peletania. Ai, ole a uma maoli o na o ele. Wai fasioti e tangata palangi ma fita I no mai. Ile le mali di e fai atu aere, e whaasanga mai fo I maoli ia ma whina mai ia maoli. Seri, ele se kou ele ngei, o ele ngei o mātou maori ori o tangata whenua, o le mana whenua, e pule I whanua. Ai, ile ma e ao pulenga Peletania, mana tua, e pule mai Peletania, and they are 6,000 miles away on the other side of the world. Ai, ono New Zealand le lata le iai. Ua whātonui nai New Zealand. Ia mai lātou o fita na malanga mai Peletania. O tau la I o le awa aia ia Māori. Ma o tau fo I o le awa aia tangata atu motu o le Pasifika. E le atunu ua mi o vale le o Samoa. Le kungu whainga kā leo o tātou o le mālo le usuru. Le ala nava o tau sisele il popoto tele o Peletania. Nima le mālo tele. E no nofo I o e whai mea la tu whātonunga ia New Zealand. I me whai I tātou, ma me whai Māori. Ai vai mai. E vai mai. Oi sole. E le pala ai Samoa, e le pala ai. No o ina fasiotia le tele o te itai ia masifi ia po o tupu fo I mai o lea iwi ma lea iwi o me o itu a inga ese fo I lea o ngafa o Māori. Ele pole ai. E o mai ia fita mawhana. Ai o mai ia me o Māori. Ma me o tau ma me o mea whapena. Waile ngila ko whanga ma me o pena. O le mea lana na tupu. O le na whanau tonua ia nesunga ia Pastor Ale Moana Willi Pampu. I le tausanga na sainia ai o le whea ngainga o le while mu. It was a treaty of peace. The Treaty of Waitangi. No, I le meo o le tawhea I le vai fo le whamai o le vai na malingi ai ma to olu ai loi mata. Taipea o le solo fo le na utusi o le talapupu o loi mata na to ulu le tāno pepe. Lo wha o ngā ina pea e ngangana Samoa University o lo o winai. Ia le na short story I le ngana Samoa na tusia le atu savea. Ia, e o ngā mo a o onga fo o ngangana ia whapena fo I mawhau whaunga o talapupu o wha Samoa. Au mawhau whaula le taimi le ana whanau mai ai ia le whaiwhi au. Pastor Willi Papu. O se taimi whapitoa fo I o le lalolangi. Ia, ai whanaula, e le ngā pāla, tuso le taimi le wa mata. O na mata, o na wawa ai I le taualo na lua le lalolangi. Nono winga, e whanau tonu lava I le tua oi o le while mu. Ma le tāpenanga o le ngā pā o le taualo na lua le lalolangi. Ai tau sila whila le mea na whanau oi I le whaiwhea. Wha mai na whanau I le nuu o sātala I Amerika Samoa. Au whai tau atu le tala e winga le nei whaiwhea. No loa ila ia lea, ae, e toa tele. Sfulu ono tau sanga enlisted loa le malinia Amerika. Tau wala atu le mea saola ma whanau ane ai. I to tonu o le awhio anga o sātala I Amerika Samoa. Malu watu ai lava I le malingi. A laia onga. Te isi sila lai ai. O tau wawai atu le sesenga. Mai le Marine Corps se i o ina avea o se whaiwhi au. Ai sa onga ma o uina fo I le tula fono. I le law school I Amerika. Te isi sila lai ai I le ma eu ma le matango fie ma le matautia o le tala anga o lea fo I
lea fo I te tai o le atunu, ma o te tai lava o le kalesia. Masalo a mai tau mai e le atunu. E le ai a se tu malo o te alu iai, o te fo I fua mai, e au noa ma se mea o te sau mao. Po o se whaalu manga, po o se sau mō lia, e winga le soifuanga o le nā tangata no o walu o te whaalo alo iai, I ona toe sauninga. Pei fo I ona utou whaafonga le teleo o maliu o te auwai. Ia o le usui o le fono po le tuua o le malo o se whaife au. Le vātu fo I nei no utou whaafonga ina o whaamatala ina atoa. The life history and the work of le sunga ia lale Yeremia. Oka, le matango fie I o mea na whaia nei tangata. Whapena fo I lale whaife aule nei. Mai, o tala fo I nei, e fia I eita maam tina mātutua. E fia whaalongo longo iai. E mafua I sea. E whaafia I nai o lātou loto. E whaatu mawina I o lātou langona, le whaatua tua I le atua. Malo lātou tali tonunga. A whai tātou te ola ba soifua I se to ai ngā o langa e ese fo ilona whaatulanga ina, pei o soifuanga o nei te tai o e kalesia. E whaamanuia mai le atua ia I tātou, ma tātou whanau. E mo o fo I bātua, ia whalongo ia ia lātou whanau. E a vea o se vaenga o le lātou a oa onga. I whanau I teimi o a fiawhale a inga fo I lele ia whiawhia whailotu. Wau te mana tuangala. O le kalesia Yesu Keriso laupa I o asunga tai. O lātou le na amata o na introduce mai ai. Pe amata mai ai se whaataita inga e tau o se family home evening. Ia po le whainga lotu whaale a inga lea. Na au mai ei ma lea ia tatau I te tonu I o le mea le palangi. O lea ia e au mai e le tamama le tina. I te tonu o le li o le a inga. E avatu po o ai ale tamaititi e fia whaali son manatu e le oti tua le mea. E saufo I ale wha a sirisilanga le tangata leo le a inga po le tamaititi o le uso po le tuafine o le tamu malteine a sau ai whaatu tu nona le malie I le tamau le a inga po le tinao le a inga. E wha ali mai lau. Wotau se sile le wha ngaine le nganga po ia. O isi mea lofa, isi atunu. Awa o le ai ata tau leo. Ere iloni me wha penei tono le atunu o Samoa. Ilona wha vai, iona a inga o nuu e kalesia male I tu malo se I vanga na ne mea na mai e palang. Le foi la wa amai ai male ai ata tau le na ia mana ia I tonu o le wha vai papa o Samoa. The human rights has now become a part of the Constitution of Samoa that we can never get rid of. It is part of us now. It is part of the democratic process. O whainga whaatemo kalas. E a sisila lai le mea le nā. Na ia taula nā le nā mai nei. A leo te whai atu. This family home evening, gathering together, was introduced by the Mormon Church or the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, giving the children the opportunity to speak his own mind, whether to complain or whether to point a finger to any other person of the family, the nuclear family. Na mātua malwhana. Mea lale nā, elelei. Tō iei fo I lona tūlanga pā a fo lea, e whātu lofa mai. Ona o lea ia tau o le tangata, ona o lea ia tau o le tangata. But at law school, they teach you that there is no such thing as an absolute right. Elei se me tau se ai ata tau se laupa senelo na ato toa. Aisea. E iei tua o yo mea.
A whai nei lala wa ia te tau ai o te heilis tangata le iu au tafa. O soli le tu la fono o sopo loa la wa ia te tau. You have infringed on somebody else's rights. So there's no such thing as 100% absolute right. Alongo le mai o koude ila uli o Canada mai foi ma. Ale di le o oi foi. Si o eli ma le di le o vai limongi ya. Lauli o ba ye. E fe e ma fe tai le pare mia. Ma le fe mai o le fie pulo le pare mia ma le pulpula tu ma. Au te ata le vai ai. Itala ne yuso ia ma le tūlanga o le atangia i o le matua vai tele lau tō whātō whālainga. Ia ma le ai au se mafuanga le ono tō whaaliri i fua. I le taita i ngā la uli ma lona vai tau. O le mea lan tūlai mai. Na tā ina le mafau o le whaiwhi au, a o tala voua. Lona winga o se mea na ola ifo, ola ae o le ifo, o le whaifo, descending. Ai o le ola na soifua e ma le sunga i le rii, whaiwhi au iapa. Na fo i mai i le malingi, ma toi a onga malu Theological College, mawalona masters, in divinity and theology. O tō se sila iei le tomai ma le anga waa o le nei fo ina. Mlana fo isu enga i le tuspa ia. Ai sa o mai tawina le teimi sa o mafuta iai. O se tamali ima se whaiwhi au e loto alofa. E anga malu ma loto maulalo fo. Ina wanga pā mai le tala e winga i le ita tele o tula epa ma upu na la lafo e winga i le whaiwhi au ya Pastor Willie Papu. Ina ua wha mea lofa e le to ina le lua se lau wafe ta la ia la auli ma le fast party e whai eia la tu tape nanga ma la tu wha la wiloa i le sava dio le atunu atoa. Nā matua o ai le tōta mai ma le loto leanga ma le ita ma le le fia ia tu le epa mai e sauno ai ana porokala. O le whaiwhi au e soli tu la fono le sunga Willi Papu e lofa whapito. Soli tu la fono ma uma isi mau mea na taui. No walu la i le matala no ma whai e loa ma le porokala me. Po e whale lei o lea lava o lo o iai le nā porokala me i le maa whaatala noanga ma le sunga le whaafia inga. Ia Pastor Willie Papu. O le nganga atoa sa ia te au. Ina ia tali mai le whaiwhi au. I tua inga ua whaia e tu le epa malana whaenga whaasanga ia te ia. Ai atu te sila fia le nā whaatala noanga. Se isu e se teimi o nā mai le inga. Au whea tu loa i le whaiwhi au. Sila fia Pastor Willie Papu. Wha mai tu le epa o oio le tangata loto fo i lea whapito, te alofa whapito. Ia ma le nei tupe tele wa e ave soli el tu la fono o le whatau sina ma le whatau wina ai o le palota. E mai le ata le li whaiwhi au le tamā loto whamanga lo whi mai ia vai. Sa vea, e le isa utala le anga e whaiatua i le nā fo i tamali. E mate masani lei fo i matule epa, ma masani ma tala ma upu a u te lei loa lava, pe ai se a ua mafua ai le mai e a ma le tōta mai o le li. Ia, o winga lava nao mea wha porkiki, a sa o le li toina. Ai, o te mana o, e toi wha manatu i atu le epa. Le fso soni fo ina matu ia te umala o e kalesia. Fatu ea, fa mai i oe. Sa o alofa fo i ai, ma anga i mai,
Io I se sosoani mai a te uma le ekalesia na watu fo iai pese lau limas fulu afe na watu iai ia le ala na le alofa ia tatia ia fa pena e pule lava ia tu le epa e po ana tala e fai o lana lava ia le na ai ia tau oka se tali na matau tia leave him alone. I don't care. It's up to Tuile Epa. That's his own right to express himself and say whatever he wants to say. But I gave him some money too. Veio kamai kiki voi nele. Ya ina ho se lau ni masu. Pe se lau wa fe voi. Ai no se lau wa fe le lau. Well, it's obvious that I would complain and say, so why did you give me 150 and you gave him 200? Yeah. Ole toi la ko mo receive sidi. Ala lo fe au sau kupe. E la ko ni ole lo vaku, a ko mai ko su e mai ko mea. Wa ko laki ole wa lo fatu le kalesia ma vat. Dala la na o te fafta ai ia le afionga le li para mia. Showing gratitude and sincerity in terms of appreciation and acknowledgement of the man himself, Reverend or Pastor Willie Papu, and his service to the people and to the government of Samoa, which is fast party right now. Ia mauala ngā tatau ai, le fio mai o le fionga ile te tai o le malo ma le palemia. So o ula I le langolango sua le fionga le konsula o le malo tuto tasi au Samoa I New Zealand nei. Ma aukilani nei. E momoli ai lea whānualo. After yatu I le vasenga o malu o le malo, la o fionga le li palemia ma le whatua, ia mole taulanga mawa ma le whaaloalo sili o na mawalunga. O le tanga vai ma le fu o le malo tuto tasi o Samoa. Ua ngaunga wina, le nganga, alo ia e tuu ina tuai I a ao o le fionga le whatua, po le fionga fo I le tausiali I a Diana Willie Papu alai moana. Ia whapena fo, o le silambea ma tautia la vole, o I lato umana tupunga mai sunu ngā titi o le sunga le Faiva. Ia Pastor Willie Papu ma le whaletua. Ia tiana. Pe tō fitu e po tō avana. E whai fe au umalava. Whai mai o le papa lea na fōa ai le ainga atoa. E lea ngāta I sa tala e le motu tuila mamanua. Ai whapena fo I o la ainga I whale a siu. Whapena fo I o la tō ainga I sa le lulonga ma oi. Le motu tele I sa la whai. I lalo mālava, whapea fo'i I le awhio anga o iwa, I le motutele I sa lawhai. O ona lava a hinga na tā la I ai le toina. Ma ona nu, ma whawhai lele mai ai, whaife au e o mai e tau awele ngā ruenga lea lea tua. Ua tali tonu lava ia, papu I ai I le kalesia. O le toea sofitu, o le asofitu, o le toea fio mai. Tuto tasi Samoa. Sistak. Mai se. O le tantonunga o le toina le aso na ma talando ai ma pu e nana polo kalame. O le upu remnant. Sistak remnant. Fe mai o tangata na totoe mai I le tete anga. O tangata whaatua na totoe mai I le tete anga. Ma le tāwa vai ese ina. Remnant are few loyal, faithful people that were left from the time of the apostasy. Taimi le tete ese. Ono no winga la. E le tō tele tangata I silsila I le sunga pap. O nai tangata whatuatua na tutoe. Mai le tete a ese. I le taimi
o le mautonu o le atunu ma le lalulangi atoa. The uncertainty of who is the true church. Who is the real church and where does Jesus worship? E lotu Yesu le katoliko, pe lotu le mamona, pe lotu le taiti, pe lotu le metutisi, pe lotu le asfitu. O fea le lotu. Na mafua mai ai le mea le na. It was the period of the apostasy. It was the period of the uncertainty of people of where to worship, how to worship, and who to worship. Le tali tonunga le nasa iai. O ai le tua tātou te tāpua iai. A o whea tātou te tāpua iai. E whaape i o na tātou tāpua. Na whanau mai ai le isi saulo tonga le nale o le ai a te tau. The right to worship. Who to worship. When and how to worship. Has now become one of the most fundamental rights in the United Nations Charter of democracies and democratic societies. Ia na, ma e wai la lo utali tununga mo o mafo fawai e fai mamori maule nei fo I fai fe au ma nei au na le tua. O le upu fa Peritania, endurance to the end. Tu mau se yo o ile unga. Tau nofo ma o mafo fau ma mana tu natu I au tu o la unga uma mamori mau o tangata sa fai le aso nafi. Mau fa mau ina I ngo o tangata sa mori mau. A ele tangata e ta ua ala na mori mau ia te au te tango tusi lo na ingoa. Ia o na whaila ia leo meo bullet points po lele au tafo lo na ingoa. E loa ia ta ua le launga le ia te. E ta ua mafo whaunga ia te. Ai a whai. Ai mantuala. E ila unga e o whatasi e mea nai lua. E maalie. To e ta ua le mea latal noa mai. Ai au whalongolo I sistanga ta fo lele malato mulima. Wa mantua e ila au whalele e ila au maitau e whapenala si o ta winga fo lea. Whapela tal akale ile mau le lile au mai. E uma lenmo le mau e makua ke le fual mo mau. Ele ai ma se ano fale o le moni mau. Ia, I whape ia. So ia, ai ana o tangata noa I lunga fo lele. Ia kilo aku kangaka o la wo I lunga le pule la. O le si vai meta ua tele ia te u todo le bauta lea. Oka, whatoa wa ai lea. Eo, ele se fale sa mamona tusa mal fatsale. Eo fo ia kale sia ta iti male la mosama male telo is fale. Na aina paule. Le no fuanga tau fatus tusa ia o le maota leo le kale sia katoliko I mulivai. Ai le ngata le me tapua ia le si tu o le whole telenena. O te lo le capacity level tangata e ofi ai. O le lima I le ono afe tangata. I le taimi e tasi. O se whai ngā lotu po o se konfelenisi. Po se conference, confessi wa ata o le mamono o le confessi. Ata o isi e kale si e ta o le konfelenisi. Ona eva ai lea I mea faufale ma le te leo le nei maota. Ma le ana ngata e o fo I le lato sound system, ma le lato video system, cameras, mea uma e ato o toa lona ta pena ina. O lato musika, o au faipese, o tōninga. O le display ma le vava ai atu I le innovation, decoration, the inside, the interior. Ona ilola, e tilo il folona ilola ia lea. Ele ni tama I tupe na whai ai. Ma whau ai le ngā ruenga le tua. Ma eu lava ia le soifua tau tua o lea fo I tamali. Ea.
Whaftai leo fionga le li parmia. Whaftai alofa i le au whaingaluenga le tua. Whawhetai manatu mai, no manatua ai, ma ave ai le whaaloalo i le leita ma matua, ma le nei whaiwhi au matua. Ono o lana tautua, ma lana whautuanga. E tele mea na mana o ai le sunga i le whaiwhi au. E tau na whai e le fionga le paramia. Sa ia whautua ina le paramia. E le lava talo sanga e whai e le amatanga o le tau sanga. Ma le talo sanga muli e whawhitai ai ngā luenga ua ngā ngaifo o lea tau sanga ma lea tau sanga. O se tasi o anawa tau na whautua i nai matua lalo i le fionga i le li paramia. Aua ne i tau mamau Samoa ma lea tua. E iai se fono fautua a whaiwhi au. E whautua ina le malo i mata upu wha lea nganga wha kerisiano i lea taimi ma lea taimi. A lea ua paulu sunga i le lauli le mari e toa po lana fionga fo i le pāle mia ma le tamao lea tunu. E le ngata ua talia ina le fina ngalo o wili papu. O lo wa iai neisi komiti whafoe. O whaiwhe au uma. O suyo e kalesia te tasi kerisiano i Samoa atoa e awhi ai ma le sistak. Lātou te whautua ina le malo. I mata upu whale nganga. Tolu. Awane i tapuia. Ma whaangata mai i le amatanga o le tausanga. Ma le whai unga o le tausanga. Whāto a whaini lotu. Tāpuai ma tālosia ma whawhitai ai le lofu ma le anga le lei o le tua. Whai mai āpapu. Auli, lau i fionga. Awane i tau mamau Samoa ma le tua. Lea la. Ua whata oto i fwoi lea nawa tau lea. Ale malo. E whai i aso uma. O aso lulu o vai aso uma. Lotu ana pongi. I le vai aso uma. Se ia o lava e tau. I le masina muli o te sema. E whaata ape ai le pale mene ma malo lo. O le kelesi masi ma le tau sanga fau. Tātou le tūlai lima tātou o le malolonga, foi mai, pe a mai a tātou tala ia. Mai i le sui o le Radio Samoa, e Sydney, Australia, Miriama Pomare, alalatoa. In this update, the government's setting up an economic security ministerial oversight group to focus on fuel and supply chains. The Middle East conflict's forced crude oil over $100 a barrel, and our share markets plunged 3.27% today. Finance Minister Nicola Willis says the group will be briefed by MB weekly with input from Treasury, the Reserve Bank, MFAT and others. Our first focus is on fuel security and prices. Rising oil prices obviously present a risk to global inflation and growth. And uncertainty how much the Iran conflict will shock our economy. Latest Treasury estimates suggest the economy grew 1.7% last year, with net debt 1.5% lower than forecast in December. Nicola Willis says New Zealand's entering a challenging time in a strong position. A longer conflict would likely have downside GDP impacts, but again, the impacts will depend on the duration and extent of oil price rises. 3,694 Kiwis are currently registered in the Middle East with safe travel. A public health expert believes COVID-19's real impact is likely underestimated. Latest Health New Zealand figures show 19 deaths with the virus in the past week and 50 hospitalisations. Michael Baker says COVID still equates to about 1,000 deaths a year in New Zealand, compared with 500 from the flu. He says it's still our most significant infectious disease
and people should still get 6 monthly boosters. Understandably, people shifted their attention to other things in their lives, but I think it is important just to do the basics. Mammograms and AI are being touted as the way forward for predicting heart disease in women. Research published in the European Heart Journal says AI can analyse results from routine breast screenings to detect calcium deposit build-up in breast arteries. It says women with moderate calcification are 70% more likely to suffer a serious heart event. That's news. In sport, the Blackfern Sevens are toasting a 5th straight Vancouver World Series crown. New Zealand beat Australia 24-17 in the final, the 5th straight time they've met in a tournament final this season. New Zealand now lead by 6 points on the standings, but finished the tournament without injured duo Braxton Sorensen-McGee and Jasmine Felix-Hotham. Zach Lomax has signed a 2-year deal with the Western Force, with the Rugby League outcast eyeing up next year's World Cup with the Wallabies. White ball captain Mitchell Sattner is putting the Black Caps' poor finals record into perspective. New Zealand's loss in the T20 World Cup final against India is their 5th defeat in a limited overs final in 11 years. Sattner says only one team can win. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa.
Ya, toi whatalofa ia te oe I le I tū la muli o le tātou por Columbia o le Gagaifo Faiva. Ua mawhai ona au ina atu ia te oe. Ia o le langolanga sua mai a whale mai whaapitoa e lua I te tonu o le atunu o Fiti, o le whale mai I Nandi, ia ma le whale mai I Suva, mo le tonga fitia o ngase o le fatu, ia ma le si whale mai o le tonga fitia, o ngase o le kanesa. Mori tu ele whaftaile nale, Pacific Specialist Healthcare in Suva and Nandi, na olo iei le tātou email na ia po le tātou website ile na I te anga ia I te mata matai ma sila iai. Ia mamou ai fo I le fasota inga, te awhai o tau sa ili se vai fo po o se tongfitinga mo. Oi, a leu whatasi mai le tua while ia ati, mai le tātou whale ta vale. O le Henderson Cars, ia, walolo fo ia so le toi whailoa I maati salo, ia, ono le tuatuangia ma le pisi le tele konkalate fou, tawale fou, ua sainia lato konkalate ma avese atu ma le lotoa. E lana na fifia I whaatalofa I le tamai. Tai talofa ati malo le soifuamanuia, malo fo I le ngā lulue le nei aso. Talofa savea ia malo lava le soifua ia lange mawhia te oeo. So whapeona whawhoina tapo kalami. Ia, o amale nai tūle ta so ofisa o manuia mea uma o le fwe manuia le nei tū. Ia, na manuia mea uma na ele tali mai loa mwhame o laete anga I le whare mai. O whapelo o manuia la le tate ine. Le ai, o le lava sai I lava le ofisa. Ia o le tuatuangia fo I amale telo tato sign up sa whapeona whatino ina I le lava I aso ia mawea na tua. Pai lava so telo le o tato a inga le malanga mao me le lo. Ia malo o le mesini lae maua le soifua la lei ia mawha waupea ngā aluanga e tāua a lea ma te tu leia tu lava ma seu manu. Ia le tele foi o tātou whaalawi loa ia e maise foi. Ia o le tātou whale ta vale o le Henderson Cars malana tautua I le tātou atunu. Ma watu wale telefoni. Ia, e a mai la le a matango le neiva yaso. Ia whaftai lava savea mal whafsili I o le amatanga I neva yaso. Ia o le safa atumulia nei tato ofisa nei. Ia le whato a maui e tu lava le pisi mai le tai au. Ia o le la tui nai minute o na sapunia lo le tato ofisa. Ia a la lava e whaisto o telo le malo na sunu o lo whapeona a nga I mai. Ia o isi la e lau tu mai whafo. Ia o le pikine a la so sa vale. Ia e o le pisi maasani lava le Henderson Cars. Ia o le aso ma le aso so telo le malo la sunu. Ia lo whapeona o na nga I mea palaini a la so sa vale. Ia le ngasa I lea. Ia o lungo telefoni. Ia e tangi lava telefoni taimi uma ele misile tangi ta telefoni le malo la sunu o lo whapeona o na wala au mai fia palaini a sa vale. Malo, whaftai. E le foi le tulanga lo o marta I tui nai e le tūtile e mese o le ave foi o le whamumua. Ia I lātou o e malanga mamau mai. O anisi tātou whaalawi loa o le nā ua wha solo o le amatango le nei tausanga? Ia whaftai savea ia o taso whaalawi loa le whapeona whaani nei. Ia o le o tau nua taso mahindra fōu o le lua whelua ono tausanga nei. Le o tau nua taso mahindra e tolu e tolu SUV ia loa tau nuu ia e tusa uma tausanga o le lua whelua ono. Ia o tasa avale fo ia o le ua mawai fo I mea alufa tupe sa I lua whetala mai so lua whetala ia o I lava le fia apalai masa avale ia lua ono o le tuainga le mahindra ia anga I me taso ofisa nei ia o lo o mawai fo ia ma le mea alufa tupe ia le ngatai lea ia ma le tele mano anuai o tato o ka folo tau nuu, o tato avale wa uma ona modify, i le tele tato van IAs, o le sfulu su tato sfulu anu fua, i a tata se mi tato sedan po tato Subaru,
sa savale yo lo fa pena babe tele alu temi ne super ele umi lava ona tu savale o sa savale yo lo fa pena babe le alu I tupulanga ono le savale lo fa pena fia tele tupulanga o sa super yo sa savale yo lo fa pena o saula vale o ka foi vai so uma yo savale wo uma ona modify ele ngata ile o so use po so piki apu ia o le telefo sa so use lo wa iwa uma foi ona teu po uma modify ia le ngata le so SUV ia le fo mo so SUV o le fitu valo ia no fo ia nga mo ainga ia sa savale na lo fa peona ia itemine ia o lo wa mai la ba so o ka fo ia o le vai aso ma mala o mai sa savale o no le ile umi lavan su savale Babe tele alo sa savale. Ile malo la tunu. Ia, malo whaptai, o le so, whamautu pēr le tāpunia pe atale tu lai ono. Ia, e wha wau lava o na tala, ia le leina of so ta inga ma le tātou website foi. Ia po le tātou Facebook, e se io o ina tātou sfultasi le po na nei. Ia sa le sa vea, ia o lo tu mau pe le taimi e loka I le tātou ofisa. E sa punia tātou ofisa le tu lai ono, ia ai o lo o iai pea tātou staff o i o lo whapea o na whaingaluenga. Se ia pa ia nā nei le tu lai suma tasi. Ia o ai lava o lo o mana o mia le susoani, fia apalai sa vale le taimi lea. Ia fato a malo lo lava tāngsa le sutasi po. Ia e wala au mai le matunu mera vili fua o le o vali se lau. Fitu tastasi, ia pete emaili mai fo ilunga maso Facebook page. Ia e sali atu lava lau meli. Ia le ngata ilea, ia pete so mai fo e fata sali no se mio lo e mana o ai apalai sa avale. Ia o lo ia fo le maso finance savea, ia e dio ma back credit. O le sali e maso back credit. O lo ia le maso finance, ia e dio ma back credit o low income. Ia male benefiti o le talia benefiti ia male tamama tina matua lo tala pensiona ia e mana o mia la sansa full time a maua sansa full time ia o mafai ona apalai le benefiti ia o se tari pote atu na le nei aso ia e manu e tele la vala fia fita to filoa e fuila so tai au Ia, whapena fo I se langona, ia tele ia le whai ungo ngā ruenga o tutoio le nei asunga fua, ia fo I masaunga le mū, le te fo I atu I Mauta Malawa, whenua I le aso a tai au, whasoi fo ia. Ia whasoi fo sa vea, alo whasiko ia se umanu, mani ia la fiafi. Nei, whaftai, alo whatu mo oe ma le, fo I atu ma le saunga le mū, whenua I tai au, whasoi fo ia. Ia, tamaitai o ati e te maua le telefoni e le eise tongi o valu se lau, fitu tasitasi, ia, po lo valau fo ia I tuli maise ta vale vatu oe, e te mata ili ta vale o lotoa, o le tuatusi se lau Ivas Full ma le wha, Cavendish Drive I Papatoetoe I Manukau nei. Ia, tala whapitoa mo oe, whiawhianga e whaalawi loa I le atunu o ma whailo foi le whangatia a wā o le so, le sa anofo tāpua I ai ia le tele o atunu o le lulangi o lo nopia I ai Samoa. Ono o le fusuanga whapitoa lea o le cruiserweight o le panga lea. Lea o lo sempini ai nei le alo Samoa, jai o petaya o lo whamautu I Australia. Ia, lena whetau I maleli I lea o Brandon Glanton o le malo telo Amerika, o le United States, o le vavaiatula iai, o le record o le li lea o Brandon Glanton, luas fulma le lima ana fusuanga, luas ful tasi manu malo I le tuioti. Whawhaia ina, ele aise tusa. O mai I le record, ia po le tūlanga fo io fusuanga jai o peteia, tolus fulu ia fusuanga, luas fulu ma le tolu, manu malo I le tuioti. Le aise whaia ina, le ai fo I se tusa. Lela, ia ua toe nofo I nei, o le fusuanga le na lu ia I le li o Brandon. Ia o peteia,
i le fusi o le IBF, cruiserweight belt, ia lela o man malo e foi i le fusi le ta o le Zufa cruiserweight belt, ZUFFA. Whawasenga i fo e po na whai numero. Po le Zulu upa, yeah, le nā whaftai le tenu umlana tāpo. Oinga, congratulations to our brother, o le fusuanga, Jai o Patea, ma le man malo, ia, ai maise o le tau ai fo'i, o le ingoa, o si o tātou watunu pele o Samoa. So se teimi lava e fusu ai le nei fo'i uso, po le nei fo'i atali'i, le nei tama whanau o le atunu, ape na umalava le ngang o le loto fifia, ma le tapo inga le atunu e o fo'i lava le teimi. Sa ta aloai ia le sunga ia to le tai, whamuina, David Tua, ia whapea fo'i ia le uso. Ia lupe soli ai Joseph Parker. Ia, tonu o la fo'u toe a matona koe koleni ia le sunga ia Joseph Parker. Ia, ta pena e fo'i Moses fusuanga nei e toe wha fo'i o ia ilunga i le tulanga e mwhai ai o na ia toe luina. Ia le fusi o le panga mamafa. Ia po le pau i fo'i lalo i le light heavyweight. Wa e whai ase tino te tele o i latou ia au panga ia o lo i lunga o le heavyweight ma le super heavyweight. Ia, panga mamafa, ia malisi panga mamafa tele atu. Ia, ase isi le velai. O la wali ila na lena wawa e tu nei o. O le whai ungala. Champion, and now the inaugural Zufa Boxing Cruiserweight Champion of the World, Joe Obertaya! Yeah, unanimous decision o ai o le ta'alonga o lo falia totolu se laus fulwiva ai o le sunga ya Jai Obertaya i le salau mo le ono le si whamasino se laus fulwiva i le si fo i whamasino se lau mo le ono ia male whamasino muri se laus fulwiva ai ia male se lau mo le ono ai o le li o Brandon manu malo ai unanimous decision ia ma whaatu mawina ai ia le fusi o le lalolangi i le au pango le cruiserweight ia a malo atu i ainga wo mai masani ia me se fo i lava le sunga ia Jai Obertaya ona o lea fo'i matatia ua ausia. Ona o mai leo lau talandoa ina mata upu lea lo vevesi a iama. O toi whanonga tu fo'i le whatalanonga mai lau li ia sio e lima. Ma tu le epa ea whapea fo'i ma le sunga ea limoni. O talandoa lava matau i lava ia le minsta fo'i lea le sunga ea moe wha le sunga lo filufi mo fa wo Julius a kui ta fafura ele ma fa ia na malo lo nei tangata ia ma fa pena mai lava upu malafonga ole min sta ela ititi to tauta la ititi e susule ie e fou mai tono al mota ia la lava tu maule tali ale min sta va io alu tala no mai e tau o lu grandson molo ai amatu tala nolo matu le pa le vanu nofo o to o la longa fuafua. Ia se ato finga fontina fai. Io i tamo le punefu ia va pe foi a volum fatilofa. Ese le sai sanga la fa ia tu mo na sa ili ai. Ia a inga le tamo tupua fui ava i lili. Ma le ma vaenga lon tama. Ia muangu tia o le ala so o pe a fai. E tu umalo le tupu. Le la le na le yo na fai atu. Te fai tete le sau. La fai atu wa mata ngā mamanongi le anga le mea ma ua i loa e tangata matali e tangata. People are laughing at the minister's statements. And they may be funny and may be humorous and may be doing it in a jokingly way, but they are serious matters.
Ia. Ano, ele toi foi ese tala ia. Na wa fa tonu mai ele minsta. Ia. Ano, au lele o foi ina. Ele mata o vanga o le tofi o le tu malo. Ele sui fafafine. Ia vau tu sisile. Ia la fo o mai la uri la o mai fa pe mai o le minsta fafafine. O mea nei o mea ta muti. Ai tātou te tali iai, awa, ua masua mai ai. Le vai tele, o le propaganda media outlet lea ale sunga atu le epa ma le HRPP. La tu te li malama i le awala ki li vai le savali. Ina ia nofo fi le mbu le atunu ma malama le le. Oi la tone na mua faya upu. Ale o talisa o lava le minsta. O le manatu o tau o mātou nei, nei o se tamaititi wha valea. E tau fau o tau e la o mai, ma whai la fonga le mi ngāo ma le ma fau wa pena. E leisi sui usfono, o le se senga, o e leisi minsta, au i o le minsta le malo. Ai o mai fatu asawa na fili ato se ono masina. Ia la o fai atu. Ral tala le ato se vea. O te lango le sau noanga lufi. Ma o le talo fo i le tusi. E tusa le aso e tasi, ma aso e afi. Po le tausanga e tasi. Na tausanga e se lau. Ai au mai ai tono le tusi pa ia. Se vava aila le ubi tele. O nau tau no nofo ma whewa i solo i to tono o le atunu ma ngā i nei meo o palota ma pae inga mau mai ma manu malo ma se i tofi aile ai ma sina manongi e tasi o iai i se tu langa tofi tāua loa o le swimming star po o le min star a whaisa a early mong, lima o paenga. Ai kere i koe sui minska, peke minska. E mafua mai sea, e le lau tautua. Lau fatu sa oha ia. Ia moe wha o. I mongi e le lau kaukua. Ana le fo tautua so alo o ia siweli. Ia e sao fo il parmen. E le loa. Matua lea o ngā, matua mo lali lava. I upu o fai atu. Alala mea leo na whātustu sa mai. Ia le umi ma le lewa o tuila e pai tonu. O le mauta whono ma le pāre mene. Ana fo e sa waia o ana upu ma la fonga e le ma fau fau. Ia, manatu wha maulunga wa ai whātau waa. I le minsta ma le tau la vau ma le au le lei o le minsta. Lau le lei loa e le minsta. Whaasoa ni tupe. A pēu tau mali e ia. Fina ngalo mali e ia. O ye o yo tu malo. Tu fa le au tu tupe. Tatia mai le tu la fono. Ile minsta. Na te whaia tu ai le whai unga. Male tu la fono e pui pui ai. A seta ma tupe le tunu. Whai ama tau tutu i le tu whaino le nata. I lima sfultala. Whai mai e whai ID o le census. Ma le tusi ngai ngoa sa iai le nawai tau. Eleinoa. Na whai fo e o tau le HRPP. O le system tufa soos tangata. E sau e whai le ID. And there was a lot of money missing at the time. And there are no people accountable and how to look for the money that was lost. Millions of them. Mea le nai tāua I tele le malama lama I issues ma mea ia. O le talitonunga, o le nā ua pa lava, I a ao ma le tō whala inga, a whono whawai. Ma e fo lalo talitonunga le mata, upule langa e onga, ni whesuia inga te tau na tanga I msisile e le malo, ma le palemene, ai maise foi, o le komsina, o whainga palota. Lalo wingo talana. O tu malo tu tau langa nei e lua. O whai ase to tele o le lato lisi le lola palota. O le tu malo tu tau langa e peo na iai le vai maunga. Whapena fo ima le tu malo o whaleata.
mau tolu o tatau o na iai ni sui wha o popo o le leia o nei tumalo ina ia whawhaingo fia ai le tuwhaina o le tupe. O nana wingala, a whai o iei se system o atasi leo matanga wenga o te nofu matilo ma whai ei research ma su enga ini a wala o lo whaatino inisi atunu e saunga le mbua ai ma le lei ma tau lau o le whaapoi iso o se whainga pānota lau tele. E ma whai e o na tātou mulmulita i le nā system. A ora wā o le mele whai e le atunu le nei. Nā na umalawa le tātou whainga pānota tele, tātou a ngā i le whaamsinonga. O na whai e lava lea, ma tau fiofi ma mau fo i whaamasino i la tau whai unga. Se i vanga nā. Ua uma petitions, uma i a su enga o whaamasinonga. Pato a whai e lola i lea. O le mea ala, o le sila mea mali e lewa. O le sala lena ia i e lua se fulu, o i e lua afe tala, e lau maua tei tai ai lawa i marawari ia. E si lia le se fulu lima afe tangata te tau ona le stala e lola palot, ai lai ma sese na le stala. La tātou o le malolonga, foi mai, tātou se e nisi me tā upu tā ua, o le, o nanga le nei, o le, Gagaifo Faiva o Samoa. Good morning, class. Good morning, Mr. Who on a track. Ia ole ole a whairi tātou walaunga. T49. Wow, nei. Who is on a track? Accent. Matia ia unga tire tama leso. Jason. Ma feturen a, tabe a, ia. Vai, follow mai. A, E, I, O, U, whangala, monu, pisa, TV, he, karo. Ole bro, ha? Rora, piti. A, E, I, O, U, whangala, monu, pisa, TV, he, karo. Ole bro, ha? Rora, piti. A, E, I, O, U, whangala, monu, pisa, TV, he, karo. Ole bro, ha? Rora, piti. A, E, I, O, U, whangala, monu, pisa, TV, he, karo. Ole bro, ha? Rora, piti. Talo fatu le mamalo le basenga la mama e pupula ile ngita wa inga abise e ba e pengi wa amakale su inga ole base akosole fa asa o mele pena kasi e kabili bile wasela uwa bebela kasi luo bulu pu ba e ba i ba inga fai kaule fa akele ya luma o vale sela ili sisamo inga i ile ngumelo apa o kasi ka uwa salamo fule malo longa la kapi ile posinga inga ba e mo amole malo longa fa kapiki wasiki pipili yoga e malo a ole ato e fa waitalo e ole si ele leile a anno I ole ile o so ele ma alili o ole ufu seba ai petefo wati tau wai ole tai mi fa fanga vai fanga ita maiti la ngau asa ole fa la ole longo ole tau longo a e I o u fanga la monu pisa TV he karo ole bro ha rora piti a e I o u fanga la monu pisa TV he karo ole bro ha rora piti chalalelo chalala cappuccino asesino famiglia le fa akele a ola le wangimo tum saho ule lava oe pe ama kamele o eh si I'm entering I'm to see us in a rock to the Eva a home long man and a papa and I sing a song 5 4 children and so sing along I sing a ra sing a ra sing a ra ia o me ila longa se me anga moa no foa ole pinko fia tina sa ole fawa ti ole tole fia itama diva alelele ile ea he rota e mata utia ka kirikiti rora piti ole manulea e fai tonga fiti a e I o u fangala monu pisa TV he karo ole bro ha rora piti a e I o u fangala monu pisa TV he karo ole bro ha rora piti ya umalon tu sira mena tu si taponi ra wapi le mata malon tu ata tu homa malo yang tu fana fama lo sini yasu
Ia le na, sau tō whaangolongo mai nisi fo i o vi i o awhio anga e meise. O pespesenga ma whawhiwhianga sui whiwhiloi o le manawa o ngā luenga. Tū ua o ngā malenga Gagaifo Faiva o Samoa i le nei fo i asunga fua ma le amatanga o le maiaso. O le atawalunga atu le tātou polo kalame nai minute i o lo toe. E tu sai ma le mātou whailo inga muri o mātou na whai u iai ia whalapa putonga o a inga ai maise fo i o tangata na nga i atu e wa aile fionga le li pāre mia i le aso anafi ma le pō na pō. E taua i le iwa i le pō na pō o whai lava whiutanga inga a mafutanga ma le fionga le li pāre mia. Ia a ua toe taliu le uto ma toe fo iatu. Ia le fionga le paramia malona whaletua i Samoa. Ona o tae au, le tāpenanga foi. O le whono usu a le paramene o Samoa. Ta whewhe will be quite interesting to listen tomorrow to what some of the issues and some of the matters that will be discussed in the whono. I le aso a tahe au, a tātou nofo matalia lupe o maunu. I le te leo le mau mata upu, o le awhia ngai fo i ma le whono, ai mitse le fionga le li paramia, ai mōre si le fia e le atunu. Wa pule lofa lava le atua, i le soifua ngalua ma le soifua tautua o le tātou o li i te tai, le tamā o le malo, ma le tamā o le atunu, le tai fili o le atunu. Le fionga le li paramia, le sunga le mali atoa, Honourable Prime Minister, la ulu ia le mali atoa, le watea polota i vau Forces Schmidt. O le si vaenga tā ua le nā, o le maita wina. So te li lopo fe sa ui le malosi lea lo. Whaapulu i nai, ia le soifua o le li i paramia. O mātu le si vaenga, o mai le si vaenga, o atu le si vaenga. Ai, tal tonu le wha mui o lo iai le anganga ma le anga le lei o le tātou tapa au siri le langi. Ia o lo foi ina matulu i ai pēr le malos. Ia ma le anganga foi le e ata ma le fifia. E fai mea fifia le fionga le li paramia. Ia, na te li talandoa i se me wha le angai si stangata. E o lava i lawa li i lae tō mai lisi tū ma le tō ina tū le pa. Ia nao le ata ia babatu tali ie i lava whai mai awane i toi sa vea. Ia tau awane i toi amana ia le pola e motu i tua. E ifi e umara wali i na iau tala ma li e nai whai i ai. A oti le ti ngā vivili ai o loto ma mafau fau ma loto. Ono, e ono ata tau wha lili i ai. E si awali. Ma la tau a mio nai what. Ai i le whailo inga i le pō na pō. Na mātou savali vali o i mātou lea whatua mai o na toi whatu langa. Le whono whautua ma malu o Samoa. O le vaitele lea tātou te asu vai ai manuti mea whatasi umai lea tunu o atoa. Po le alawa lau vaenga whai. Ma le pati e te lalango iai. Ai wala aulia oe, i le whono a toa a Samoa, lana whono whautua, the Samoan Advisory Council, Auckland. Ma uwhapena fōi, o na whawhiwhia ina i le fionga le li paramia, e maise le konsula, o le tātou malo tuto tasi le fionga a awhimata. Ina ua toe whatulanga le whono mai loai, mai le 5 se fulu mon tupu tau sanga wato na ina whawai mai le whono. Ia sa whai lawa fo i mea sa mwhai no o iei le maralosi o to ina le nawai tau. Ia aile i whapea lawa na iai se vaenga na tustusia ma wha mawina ma lestala ina wha le tūla whono. I le tele o nei tau sanga. A tūla iai. O le whono pito i matua lava lea, tū titi lava. Tusalo na matua ma le matua o le tuto o tasi o Samoa. Ai, e mamoli eile nganga whaafitai, ia i latou Samoa i malai
I le tele o tausanga e pe ona whaavai mai le whono e le awhiu se lau valus fulma le lua. Ia lea la wa tātou tau nuu mai le tai au le nei. Wa mai ona tu sialo ia lona whaavai. Ma ua whaapena fo i ona mau whailonga ina ma lestala ina whaale tu la whono. Ina ia mana ia ele malo iana tuftufanga pe a whai tātou te o. Sa ili manuia. Ile tele o local funding, business funding, council funding, both local councils and central government funding agencies. We are now recognized as a legal registered entity in the company's office and even in the trust registration office of non-profit organizations. Tā ua le nā. O mailo tātou tai au. Ua tā tupu ai se isi amatanga fau. O moli ai le nganga whaftai mai lava I lawe se lau valus fulma le lua. O whaife au. Whapena fo I le mamalu o tupu mai o le atunuu. Whale tua matausi. O e na lātou whaavaina le whono ina ia iai se vai tele e tā ele mautu vai iai Samoa. Ia leo o mai le tāo nei, tō tele o whailangi le wholanga. Tō tele o lo o soifua pēa ele nei tāo. Mai avatu waile nganga whaftai. I loutou loto finau, ia matutu mauai I le whaonga ina pēa. Wasa o mana o suile ngō le whono. Tau le whono a Samoa. Ia, taile ngō sa o mana o whai ai, o toi manatu e avele vai tele, pēta oto I pēa whapea, o le whono whau a Samoa. Ko masani e fo italinga le whalongo. Lea lau tūlai mai I o le tātou teitei whono whau, le tō whai a siata atina e wā ai. O le sui teitei whono, ia le fionga ia loli se lau Channing. Ia o le se maile le tātou whailau tusi, o le sunga ia asiata, whale malu pio vauriko, o le sui whailau tusi, o le fionga le ngaftasi a fui maono Rita, Malaysia. Se mai I le tātou teu tupe, ia ua se mai ai ia le fionga ia tusani, whai au, ta whailangi mikaio, ia se ea tu iai male a tau sa vea, I le komiti leo tupe. Na whasolo mai lea ia tātou whautua whapitoa, la tau nei o le vasenga, le au whaito wha, ma le au whaiuta, e lapata ia, ma whautua, ma au maile tu ua lalo. I tonu e whai, ia po se whai unga fo I pa se taunu unga le au o iai, ia fuafuanga luanu mao le whono. Ia o lo o tai le soa ai, le whautua matua, o le sunga ia sua, le maupua le nā whanua, sua, tolu ma nave, misiluki, sua whaumuina. Ia, la lango atu iai ma le tofa ia lo whono, to'o la vea, whapena fo'i ia le sunga le tama le whale ia mataia. Ia whapea fo'i le sunga ia le flufi ia manuou. O na o mai lea I a tātou o le whaife au whapitoa a le whono. Ua tofi mai iai e le vasenga o whaife au ma le maftanga a whaife au so whatasi a Samoa. Ia le fionga I le ampasa ma le konsula fo ampasa o tamaiti sulfai. O le sunga le whawhiangainga ia Reverend Tolefoa Larry Tupai Levea. Ia e tō whapea ai e tō tolu Levea I tono le whono le polean me o mafua I lea I o le feelinga la vale atunu na whai. Nāna tutofi mai ai le komiti whafoe e tō sfuruma le tō tolu. Ia whatasi lea ma le tātou tamaitai loia o le tamaitai a e penesa. E au lei tamaitai loia.
Tui tala vau. Ai, ole au tū ole fono. Ina iai ni a tātou watina e tilo mo le manuia o Samoa lo iai I tono o New Zealand. Ma wha malosia tātou so tanga ma whainga paanga. Ele ngata o pisinisi, ai mai se fo i o wha la puputonga o tangata whenua. Ona e iai le talitonunga. Tā whaia fo I poloketi le telo tausanga o mawai. Ia o poloketi lava sa tu la I mai lava I taimi ai mai se lava. O le tau mawhainga o le whono ina ia fo ia le whawhita uli. O le toi ti poti ina o le to tele o tātou tangata na overstayer. Ma nofo whasoli tu la whono I tutono New Zealand I le tele o tausanga o mawai. Lena o mai ele amnesty o le immigration I le lua afe ma le wha. Whai tau wafe ma afe Samoa na manuia ai I le tau mawhainga fo I le whono o sātula I mai le nawa I tau. Ia. Lea la ua mai atu tausanga I lima. O le si paia inga lea na se e iai. Ia watu ele wha malo fo I le sa vemba te whono I le nawa I tau le fionga. I le totoli I ato filau Ted Stanley. O le tamaitai sa te utupe. Ia po le teu olo le fionga ia pule mangafa. Sina Hunt. Ia o toi taliu atu I Samoa. Wale te ino le kale sia sistak. Malona lau mua I le atunu pele I Samoa. Ia o lato umalawa sa ngā lulue le nawa I tau. Ia au a vea I fo I lo u whaatau waa ma whonga le whono ma le whailau tusi le whono. O le mea tāua. O le awa noa tātou te tautu ai. The capacity for us to serve in whatever way. Tau tātou fia ma whaftaia le awa noa. Ao mai fo I le teimi o sui mai ia lea fo I paia inga o le mea le lei. Tātou maua le loto mamā ma le loto fia e whatino ai ngā lue. Ngana e tau sisila le iai. I le mātango fie ma le mā o le pulu lima whatas. And nobody has an agenda. E tasi le loto, tasi le mafau, tasi le upu tātou te whetuwha iai. Come to the table and bring the best advice you can and ideas so that we can work together. Le tā ua le nā le tātou ngā lue whatasi. Ia, ai le o le whetu ia I whai o apua. Ia ma o e ta whale solo mai ia lea vaenga ma lea vaenga. Tatia ia nā mea. Awhio mai tātou nuti mea māsu vai whatasi le vai tele leo lea tunu. Your own political affiliation is your own right. You will go and support your own political party. But when you come to the Samoan Advisory Council, yeah, o I tātou te saolo toai, tātou te tāalo ai fair and square. And we are on the same playing field. Tasi le autu o le mafau. O se mata upu ma se poloketi, ma se ngai o inga e manuia ai Samoa. Sa fsininga I leo le fionga I leo. Pārembia I le pōna pōno, le tele o tātou a seta, mo tātou whanua le whāto ai loa nei, I le vai tau o tū lai mai ai le fionga le li pārembia malana whainga malo fau. Na tali mai le pārembia ina o siringia le mata upu leo. Whaafitai o whaamnatu I te ia. Tele a tātou a seta, tele o tātou whanua, o te tau foi o na sila, I se mata upu o te tau ai o na whaatulanga se maketi, sautasi uma iai o loa Samoa, o loa tau lima, mea tau lima tinam te maitai, o lātou o loa e ngaosi o, a wā ao o na whaatulanga le mea le nā. E na uto wawa aile iai. E tau nu uma mea o loa Samoa, ile no fuanga e tas. O ie o mai ai I isi au whaipisinisi o saina ma intia ma isi tangata. E mai whatau o tua I lātou. A le o senta uma ile no fuanga e tas. Wai loa uma Samoa le mea lea. Ia, a control atu, ele ofisa o consula, a maise le tātou whono fau tua Samoa.
ma le tātou Samoa Export Authority, o le pūlenga o loa au mai I fafo o Samoa. Ia, a wā le whaatau I nātu, ma toi fo I atu le tupe, I to tonu o le tātou o tunu, tulou. Maru sa o lava, I tanga ale au whai o loa, au whai whaatoanga, whapena fo I le au whai Faiva, o a uma o lo ngosi I le atunu. O le vaiaso, lea na te nei ma le masina lea ua tuana I atu. Na amata I le porokalame le Samoa Export Authority Samoa. Ua whaatau ina mai ele malo talo mai le maketi. Savalalo whapena fo I funga lei ma o I vaitele. Ma ua ave nei I warehouses ma ua vavalu ma tūtanga. A la silsila la po le ale le tūlanga e aile au maia o a tātou containers na. Ma tau nuu mai I se no fuanga e tasi. Centralizing our market, a Samoan market where everything happens there. Oh, it's in a man yo le foi famu boy. Ya, ma ua foi le avano e tu CDI I sui le committee ato le fono fo tu a Samoa I le po an po I le fionga le li pare mia ma sa ia tali le leia. Ia ma ua whaalawi loa mai. Le ua mai a fo I o nanga I lunga I le fono fautua I le mauta Samoa o lo wha mautu wai le fionga le konsula. Ua iai potu e wha mautu iai le ofisa o le fono fautua Samoa. Wha pena fo ia ma le fono so fatasi e whaife au Samoa. So there you go. The outcomes out of 52 years in the making. A new office for the Samoan Advisory Council and also for the Samoan Faiva in the independent Samoa House. Le mauta tuto tasi le tunu u le ua. O le au ngafo le melea. O le ta ua, o le ta tala mai o le whaitutoa o le mauta o Samoa. E whaunga Samoa. Whawhitai lau o fionga whimata. Yo ua tali malu le mana onga o le tunu u ai maise o le taunga tā o le mauta o Samoa sa iai le tele o nawa I tainga. Yo, whawhitai le lofa I le tunu ma le avanoa ua au mai. Ia, tā walunga atu ai lea, le anga le lei fo I o le fono, matalia le lei e le fionga le lei pānmia, aena ia mua lava whawhitaia. Alo matama whanau o Samoa I le taunu watu e watu atina e ma watu proposals whapena fo I o ni mata upu e manuia I Samoa. Ma ia whawhitaia ai le taunu watu le atou sa vea, ma le mātou au malanga. O le Pacific Specialist Healthcare and Hospitals in Nandi and Suva in Fiji. Whapitoa lava whare mai nei. Ia, mo le whaatino ina o tautonga le cancer, le kanesa, whapea fo I ngase o le whatu, nai lo le ave mamao I intia e lua aso e aluai. E taunu watu o ti le ma. Whaftaila wo fionga I le li pārmia le maanga whangafa. I tu langa e manuia I lo tātou o tu nuu. O lau tai au le nei, o le amatanga fau I le nei. O leo whaafonga e le toi mawhai, e le malo o na whaia se ngā ioinga e tasi na o neia. A ua apa mai le tā whatolu lea. Le malo, whaasino le nā, I le fionga, I le ali I konsula, malona ofisa. Tangata lau tele, le fono fautua le nale Samoa, na te apo ina mai ma wha mao popo mai le pūlenga ma malu ali ma whai pule tupu mai le au tula ti ma le au tula toa o foi sisina o le atunu ia wha pena foi ia toto uli o le atunu ai a le tu ale ekalesia a le vasenga le nale o maftanga so fatasi e whai fe au Samoa wa atoa le taftolu. Ia o le tala lea ma le ngang whaaloalo, I le whaafonga tāpua I mai o le atunu, ia ai mai se foi. O le taunu unga, o le Gagaifo Faiva I le nei a fiafi ina ua tātonu le tu lai ono, whaftai tele se umanu, te lenga whonga mua, ia, tā whinoa I fo I le asoa tai au.
ia ai vai lu tusa su tato manuia le tua lau tu au no nei le atua severe le lua iri pa manuia tu inisi o tato uso lo foi le ngaluenga le tau longo ia ben se foi Sam the man tip top man in I Mildura Melponi Statue of Victoria alofa tele atu keep up the good work ia mautou umalava o le au lango mai o le tatou au tau longo au whaasalau ia malau tu stala ale e lango ina le whaatutu e le atu Samoa tas whafteitele soifua ma ia manuia saunga le mbu lunga o le ala tele O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umia